Sapete, Orlandu, eri sera sò surtitu cù Matteu. Iè. M'hà purtatu à u cinemà in Bastia. Iè. Un bellu filmu rumanticu, eh. È dopu m'hà purtatu à u risturante. Ah. Iè. È custì c'era Luigi. Sapete, quellu chì mi cerca appena. Aspetta appena, pianta quì, guarda. Aspettemu ch'ellu venga, nè? Quale hà da vene? Quellu chì hà da stà à sente à tè, a sai. Ah tiens, c'est intéressant, hein ? Pardon ? Ben, il paraît qu'il y aurait plus de jolies femmes avec des hommes moches que le contraire. Comment ça ? Ben, il est plus courant de voir une jolie femme se marier avec un bel homme qu'un bel homme se marier avec un laideron. Bon, c'est l'enquête, hein, qui le dit. Bon, en tout cas, j'ai épousé une jolie femme. Donc, si je suis une jolie femme, ça veut dire que toi, non, enfin, je veux dire, Ça veut dire surtout que c'est une enquête de merde. Ouais, non, les enquêtes, c'est pas... Non, c'est pas. Ah non. O Surè, mi poi prestà u to telefonu? Perchè? È perchè u meiu ùn viaghja micca. Cosa hà? Ùn la sò, ùn possu più scrollà, swippà, likà. Ah bon, fà vede. Mì, cù mè marchja. Ah bon? Eh iè. Eh bè, cun mè nò. Averaghju un prublema di pella. Chjamu à u mo dermatò. Ah oh, micca un dermatò, eh. Vai piuttostu à vede una manucure è fatti limà l'ugne, eh. Ah iè! Cusì marchja! Ti ringraziu! Di nunda! Ehi, ehi, ma cumu sì quì tù? Ùn avii à esse cun Letizia? Nò, sai, à u capu di qualchì simana emu decisu di rompe appena l'abitudine, vedi? Ah, passate a serata ognunu à a vostra parte è cusì vi ritruvate megliu, bè, Jojo a face spessu. Nò, nò, ùn hè chì vede, l'aghju dumandatu di campà torna u nostru primu ghjornu, vedi? Ah, u primu ghjornu hè magnificu, u core chì batte, e mane chì sudanu. Allora, a ghjucate quandu questa? Simu in tracci. Cumu? Allora, ùn passi micca a serata cun ella? Ah nò, in principiu di serata era goffa, anderaghju versu 2 ore di mane. Hè vera chì à 2 ore di mane sò tutte belle venute. È anderaghju à piglià duie birre, ci vole à attaccà subitu. Yeah. Émettre des hypothèses sur le phénomène ovni est un exercice périlleux, limité par l'état actuel de nos connaissances. Chì cunnerie ste storie di straterrestri. Hè vera chì parenu fole, eh? Ma i straterrestri sò credibili. Andate, i straterrestri ùn esistenu micca, nò? Uff, cosa ne sai tù? Cumu cosa ne sò? Perchè, voi ci credite? Nò, stà à sente, cù tutte e pianete chì esistenu, ci ne pò esse una chì hè abitata, nò? Pussibule. Diu hà solu fattu l'esseri umani. Stà à sente, Diu hè un essere umanu, ma ùn campa micca nant'à a terra. È allora? È bè, allora Diu hè un straterrestre anch'ellu. Des observations identiques faites à des emplacements géographiques, des enregistrements. Ma chérie, ce soir, je te trouve plus belle que d'habitude. Ouais. Plus désirable, donc. Tu sens bon. Tu as toujours senti si bon. Et ton regard, ton regard est de feu ce soir. Et dis que tu veux faire l'amour et basta, hein. Et perspicace en plus. O zitelli, ùn si pò micca lascià fà un affare cum'è què, oh, per quale si piglianu? Torna u lotissement. Ch'elli si fessinu un gratte-ciel dinù. Ah, basta, basta. Eiu dicu, eiu viu un affare cum'è què, ùn la facenu micca. È avà à piscià. Oh. Và bè, ùn hè pocu arrabbiatu contr'à stu prughjettu. È và bè, Ùn ne scià micca cusì purtatu nant'à a prutezzione di u nostru patrimoniu. Oh, chì patrimoniu, oh. Lulù si ne futte pocu male di u patrimoniu, oh. Va bè, à mumenti chjamu à u ministru per fà piantà i travagli. Bon, t'aghju da spiegà, ma capì. Stu terrenu custì hè u so futtitoghju di l'estate, ci porta tutte e zitelle. Allora s'elli ci ghjunghjenu l'engin, u soiu l'engin, u si tene in u slippu, capisci? Nò, oh, Boni, Boni, nò, vi spiegu. Ùn lasciate micca fà un affare cum'è quessa. Nò, nò, ci hè da prutege a natura. Guarda, ci hè da prutege a natura. Perciò, nò, nò, nò. Ah, aghju trovu. Aghju da diventà influenceur, ma prufessiunale, eh. Ah, vabbè, custì a và à piaghjà à u cunsigliere à Pôle emploi, vai puru. Davanti à tè, avà, l'imperatore di e rete suciale, va bè? Oh, ma chì esperienza hai, po tune? Ùn hai influenzatu u figliulinu di Madama Gambini, eh? Ah, ùn ne parlemu. Cumu? Quella à quale t'hai fattu piantà i studii, chì hà pigliatu u so travagliu è chì hà finitu in carrughju, senza mancu più pudè pagà a so pigione. È allora, ùn hai viaghjatu? Oh. Chì, avà mi ci vole qualchissia altru per intrenà mi. Claude. Ah, cun Claude, bò, vai puru, sò scalaticciu, eh. Vai puru, eh.